Maluk sira, ohin iha reuniaun Konsellu Ministru kuarta ohin, Konsellu Ministru konsege aprova projetu lei rua, no mós projetu governu ida, ne'ebé aprezenta husi Ministériu Transporte Komunikasaun. Projetu lei rua ne'e maka projetu lei kona-ba sapa matríkula, no mós emisaun, aleinde ida-ne'e, dekretu lei ida ko'alia kona-ba kobransa taxas ba transporte públiku sira. Aleinde ida-ne'e, kona-ba dekretu governu, Konsellu Ministru aprova dekretu alterasaun lei orgánika husi Ministériu Transporte Komunikasaun. Tanba ne'e tuirmai ita akompaña entrevista ho Ministru Transporte Komunikasaun, Señór Miguel Manetelu. Ohin ha'u lori dekretu lei rua ho dekretu governu. Diresaun jerál ida-ne'e sai rua. Diresaun jerál ida ba transportes, diresaun jerál ida ba komunikasaun. Segundu, ita hamosu tan gabinete rua. Gabinete asidente no insidente com aeronaves. Agora, ida-ne'e gabinete ne'e atualiza. Asidente ho insidente ne'ebé liga ba aviaun ne'e, ne'e gabinete ne'e mak halo servisu. Ida-ne'e bazeia ba dekretu lei ne'ebé estabelese Autoridade Aviasaun Sivíl, iha artigu ida hatete katak sei hamosu gabinete ida iha ministru nia tutela. Entaun ita hamosu gabinete ne'e, no mós tanba rekomendasaun husi auditoria husi ICAO ne'ebé mai tinan kotuk. Entaun ita ajusta mós ida-ne'e. Gabinete ida fali ba dijitalizasaun no seguransa sibernétika. Iha prosesu ne'e, iha elaborasaun, iha diskusaun ho ajénsia, liuliu TIC, mas ne'e la'ós atu foti knaar TIC nian. TIC teknikamente implementa servisu sira e-government, dijitalizasaun, mas gabinete ida-ne'e iha nivel polítiku. Ita iha kooperasaun barak ho nasaun seluk, ita tanba ASEAN, diskusaun sira be saida, i mós atu halo koordenasaun internál iha ita-nia rai-laran ho ministériu sira seluk liga ba seguransa sibernétika. Entaun tanba ne'e mak ita harii gabinete ida-ne'e para atu apoiu ministru para bele halo servisu tékniku sira. Mas implementasaun ne'e orsida iha TIC. Ya. Agora, iha kuandu fahe diresaun jerál rua ne'e, mosu tan diresaun nasionál. Diresaun nasionál ne'ebé maka ita bolu Diresaun Nasionál Kabotajen. Tanba imi hatene, se dezde uluk diresaun ne'e la iha, mas servisu kabotajen ne'e la hatene iha ne'ebé. Tanba ne'e mak ita hamosu tan Diresaun Nasionál Kabotajen, ba oin diresaun ida-ne'e mak sei haree servisu sira kona-ba ró, ró ne'ebé Estadu nian. Ne'ebé, segundu, ha'u aprezenta dekretu lei ida kona-ba taxas. Kona-ba taxa ba karreta, motór, transporte públiku sira-nian. Ita hatene katak uluk iha, mas ho diploma ministeriál ida. Maibé, ita haree ba ita-nia rejime jurídiku, sasán sira liga ba be kobra osan taxa sira-ne'e labele ho diploma ministeriál, tenke ho dekretu lei. Tanba ne'e mak ita hasa'e dekretu lei ne'e, i ita ajusta valór osan ba taxa ne'e. Ezemplu, karik hanesan, orsida lei ne'e sei prosesu publikasaun, mas buat ne'ebé ami aprezenta. Por ezemplu, hanesan, Maria hakarak husu sapa espesiál. Entaun nia naran privadu, kódigu, depois, ya, kotuk ne'e balu iha naran bele letra tolu, singkat letra tolu, depois númeru kotuk ne'e bele haat, balu naran ne'e letra tolu, mas nia númeru ne'e mós letra tolu de'it, balu nia naran ne'e singkat letra rua, númeru mós letra rua. Nah, ida singkat naran letra rua ho númeru letra rua ne'e, nia valór ne'e aas liu. Iha proposta, tem proposta, aprova Konsellu Ministru, tanba prosesu ne'e sei la'o, ne'e 1000 dólares. Ema riku mak bá be husu be sapa ne'e. Ida-ne'e ne'e imi hamnasa, mas kan dala ida. Sapa ne'e imi husu dala ida. To'o kareta ne'e. To'o kareta ne'e. Tinan 55 mai haree fali sapa ne'e. Selu taxa uitoan ba. Ne'e. Agora ida be letra tolu, oh, letra tolu, angka haat, ne'e 500 dólares. Uluk ne'e 300 ka, 300 dólares. Ita ajusta sasán, ema riku maka hakarak halo sasán sira-ne'e. Depois, ida-ne'e ba oin ne'e, sapa sira be halo ne'e, ema ida-ne'e la'ós tanba nia osan be nia bá prodús nia sapa rasik. Sapa ne'ebé tenke uza ne'e ne'e, ida ne'ebé mak iha karimbu be DNTT nian. La'ós bá prodús rebu-rebu, depois sapa ida-ne'e la tenke uza. Lei hatete de'it só sapa ida-ne'e bele uza ita-nia rai. Ne'ebé sasán sira-ne'e, ne'ebé ne'e mós dekretu-lei. Dekretu governu ne'e halo identifikasaun ba sapa. Durante ne'e kan sapa kareta sira-ne'e jerál de'it. Ita la hatene iha dezastre ruma, ou ema soke halai karik, ita labele identifika kareta ne'e mai husi munisípiu ida-ne'ebé. Motór ne'e mai husi munisípiu ida-ne'ebé. Ne'ebé agora, ho dekretu governu bolu aprova, ita ba oin kareta sira, iha tempu tranzitóriu ida, tinan ida, para sapa sira ne'ebé iha ne'e ne'e, ona motór ne'e sapa mós tenke troka, kartaun eleitorál ne'e, por ezemplu, ita-boot nia kartaun eleitorál husi ne'ebé? Bobonaro. Ita-boot hakarak rejistu motór iha Bobonaro, entaun uza kódigu Bobonaro nian. Oh, ha'u kartaun eleitorál Manufahi, uza kódigu Manufahi nian. Para depois fasilita DNTT ho polísia tránzitu sira, kuandu iha akontesimentu ruma, bele identifika, oh, kareta ida soke halai ne'e, kareta husi Bobonaro. Ne'ebé fasil liu, fasil liu para atu.